Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerinana. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken, momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen momota, emkap kerna program kegiatan runggun, kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata turang seninata, Nini Bulang Eksel Sitepu, orang tua Bapa Eksel Sitepu, anggota PJJ Sektor Maranata, i bas wari Rabu tanggal 25 Mei 2022, jam 23 WIB, i kuta si biru-biru. Sibaba bas pertotonta segelah keluarga si nitadingken kekelengenta enda pedas terapul kerna ngapul-ngapuli si timai momo berikutna. PA Moria Gabungen. Erkiteken i bas wari Rabu tanggal 1 Juni 2022, kita ngikuti kebaktin pekan doa denga, e maka PA Moria Gabungen ilakoken i bas wari Rabu tanggal 8 Juni 2022 jam 16 WIB. Inganna pulung i Gedung Serbaguna GBKP Bukit Raya. Sebagai tuan rumah, e me Moria Sektor Maranata. Iarapken man kerina Moria guna banci hadir i bas ngikuti PA Moria Gabungen enda. Surat titipen pelayanan. Enggo sialoken surat titipen pelayanan i bas runggun GBKP Padang Bulan kilometer 7 Medan, nandangi anak kekelengenta si tergelar Dea Ipana Kristi Ginting. Runggun gereja ngataken selamat bergabung man anak kekelengenta enda. Bajar Moria Hermon. Bajar Moria Sektor Hermon ilakoken i bas wari Minggu si reh, tanggal 4 Juni 2022. Janah Moria Sektor Hermon menerima pesanan, e maka apai si ateta mesan bajar enda paling lambat tanggal 2 Juni 2022, menu bajar makanen enda lit i bas warta jemaatta. Kerna berita HUT perpulungen, bage pe serayan Tuhan si reh bas Hermon, laporen keuangenta, bage pe ingan pulung i bas kita pekan doa sada minggu, enda banci sinen i bas warta jemaatta. Tambahan momo, i bas wari Sabtu tanggal 4 Juni, jam 7 WIB erpagi-pagi, man kerina Mamre Moria radu ras pulung i Gereja GBKP Bukit Raya, emkap dalam rangka senam pagi. Kenca dung kita senam pagi, e maka ras-ras kita nuan bunga segedang dalan masuk gerejata, mulai pagar nari. Enda kari iaturken sesuai ras sektorta masing-masing. Bagenda me himbauan pengurus Mamre, segelahna kari hari Sabtu enda, ras-ras kita senam pagi, dung kita senam pagi, ras-ras kita nuan bunga, mulai kari pintu pagarta seh kari ku gerejata. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mbabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia. Kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sebab Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Asa bancina perpulungen tedis kam kerinana. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia, erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi kam. Amin. Totoken maka icidahken Tuhan Dibatandu min man kami dalan si man dalanen, bage pe kai si arus idalanken kami. Jeremia 42 ayat 3. Sialoi kata Dibata enda alu ras kita rende. Mari siperdiateken kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si padankenndu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, arah ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 436. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, sialoken berita pengalemi dosa i bas Dibata nari. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man bandu. Amin enggo pe kam mate i bas dosa, ipegeluhNa kam mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kam terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemina, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 391, bait si pemena ras si peteluken. Perpulungen, kundul kam. Ope denga kita megiken Kata Dibata, sidengkehken persembahan lagu i bas Moria Runggun nari. Man bandu Moria Runggun, GBKP Bukit Raya, Pekanbaru enda, ipersilahken kami alu mehamat. Terpuji gelar Tuhan arah persembahen lagu si ibabai Moria Runggunta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si jadi penaruh khotbahta i bas minggu enda, si nibuat i bas Johanes pasal 5 ayat 1 seh 9. Injil Johanes pasal 5 ayat 1 seh 9. Bagi enggo aturken tengah-tengah gerejanta, kami ngogekenca i bas mimbar enda nari, janah kam ngogesa i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Johanes 5 ayat 1 seh 9 bagenda isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Jenari mulihken Jesus ku Jerusalem guna ngerayaken wari raya kalak Jahudi. I Jerusalem deherken pintu gerbang Biri-biri, lit sada kolam si igelari Betesda i bas cakap Heber. Kolam e lit lima serambina. I bas serambi e nterem kalak si penakiten medem, lit si pentang, lit si cempang, bage pe lit si mate serapen. Itimena lau e erburak. Sabap lit paksana lau e erburak ibahan malekat Tuhan si nusur ku bas kolam e, kalak si tangtangna bengket ku bas kolam e, asum launa erburak malem penakitna. Amin sakit kai pe ia, bage me pengakap kalak. Lit pe i je sekalak si enggo 38 tahun dekahna ia penakiten. Idah Jesus ia ampar i je, janah ietehna maka enggo ndekah ia sakit. E maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e, asum erburak launa. Asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban leben asa aku." Nina Jesus man bana, "Kekekenlah, angkat amakndu, jenari dalanken." Paksa si e pe minter malem penakitna, iangkatna amakna jenari erdalan ia. Si enda jadi asum wari Sabat kalak Jahudi. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si jadi penaruh khotbahta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, i bas Minggu Eksodi enda, Minggu erlebuh man Tuhan, i bas nimai-nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari, nusurna Kesah Si Badia, bage pe igejapken kami, aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, la kami itadingken melumang. Bapa, i bas minggu enda pe ate kami tole erlajar. Uga kami ngalaken perbeben-perbeben nggeluh i tengah-tengah doni si meluat enda. Gelah i tengah-tengah kinilaulin-kinilaulin, labo kami ndabuh ku bas dosa, tapi banci jadi batu loncaten man kami, erdeherna man Tuhan. Seh maka banci kuasa kemenangen Kristus e jadi sikerajangen kami. Bapa, kuasa KesahNdu si Badia ndemi pusuh peraten kami, ndemi ruangen i ja kami ngikuti kebaktin, baik kami i bas rumah pertotonNdu, bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak. Aminna pe kami erbahan kebaktin pedauh-dauh ingan, tapi persadandu kami i bas kuasaNdu si badia e. Ngerana dage Kam, Kam si ngajari dingen si pengasup kemahenndu guna nehken kebenaran firmanNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, ipindoken kami si enda kerina. Amin. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita mengketi Minggu Eksodi enda, ibuat i bas Masmur 17 ayat 1 seh ku ayat si peenemken, enda siogeken alu responsoria. Kami ngogeken ayat ganjil, janah kam kerina perpulungen si kelengi Tuhan ngogeken ayat si genap. Masmur 17 ayat 1 seh 6, kami ngogeken ayat ganjil, kam ngogeken ayat si genap, mari sibenaken. Judul perikopna, Pertoton Sekalak si La Ersalah. Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku, i bas biberku nari si la lit i je penipu. Kam me si nggurui kinibujurenku, sabap Kam si meteh bujur. IetehnduI isi pusuhku, tupung berngi ipepayondu aku. Arah dampar si apai pe enggo aku iujindu, janah la lit idahndu sura-sura si jahat i bas aku. Aku labo jahat bagi kalak si deban. Patuh aku man perentahNdu, dingen la kuikutken dalan kalak jahat. Tetap aku erdalan arah dalanNdu, dingen la pernah nilah i je nari. O Dibata, ertoto aku man baNdu, sabap idengkehkenNdu aku. Dage mulihlah Kam man bangku, dengkehkenlah rananku. Enda me kata Dibata si jadi renungenta. Syalom. Mejuah-juah. Bas bumi Lancang Kuning nari, isapa kami kam warga GBKP, ntah i ja pe kam ringan, ntah i ja pe kam tading, si ngikuti kebaktin enda, kataken kami, Syalom, mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, salah sada perubahen si mendasar i bas kegeluhen manusia, ngenca Dibata njadiken ia sentudu ras tempasna e me ketika manusia jatuh ke dalam dosa. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa, manusia si ndube ikataken makhluk sosial berubah menjadi serigala atas sesamanya. Homo homini lupus e istilah si ipakeken. I ja gambaren manusia si enggo ndabuh ku bas dosa e, si sikut-sikuten, si jemba-jemban, si karat-karaten, si atahen, bage me manusia nggeluh i tengah-tengah doni enda. Arah si e ka me erbuena rusur kiniseran-kiniseran si nanami kita i tengah-tengah doni enda. Kiniseran e banci jadi si nanami kita bagi kalak Israel si ndarat i Mesir nari, arah pudi ngayak-ngayak tentara Mesir, arah lebe nggo ka nimai Laut Merah, la lit je tempa serpang pulah. Maun-maun perbeben e bagi si nanami Job. Lenga dung sada persoalen, enggo ka reh persoalen si deban. Si luar biasa kisah Job, lit sada je si selamat guna nuriken peristiwa cilaka man Job. Tapi lenga dung sada enggo ka reh berita si deban, lenga ka dung berita si enda pe enggo ka reh ka berita si deban. Bage me maun-maun pergumulen-pergumulen nggeluh enda. Janah si luar biasana, maun-maun si iarapken kita banci engkelengi kita. Kalak si paling dekat dengan kita pun seringkali saling menyakiti. Ise kin e? Banci jadi kekasih jiwa me bage. Ngena kel ate ndube sanga si nguda-nguda ndai. Nca erjabu e, kang si banca kita kecewa. Ngena kel ate sanga anak perana ndube, nca erjabu e, kang si banca ceda ate, mon-maun me bage kin e. Sangkep nggeluh mon-mon e, siakap kita jadi ingan nuri-nuri keluh kesahta, tapi mon-mon sangkep nggeluh e ka pe la ka jadi teman arih. E ka mon-mon reh dalanna persoalen e ku tengah-tengah kegeluhen. Seh maka megati ikataken kebahagiaan itu seperti jinak-jinak merpati. Adi kudat kari si e malem nge ateku ateta, tapi nca dat ka si e are kang turahna persoalen e. Seh maka dame e ndauh bas kegeluhen enda nari. I tengah-tengah buena korban-korban perlakun ketidakadilen i bas kegeluhen enda, si mbuena kal terjadi e me i bas dunia perpolitiken. E maka enggo kam salah mindset kalak sebagian, politik itu kotor nina. E maka kang sebagian nina, i politik e labo man campuren, e melket nina. Sementara apakah memang politik itu kotor atau memang pelaku-pelaku politik itu yang berlaku kotor? E jadi persoalan. Tapi bagem, korban-korban politik e megati kal terjadi i bas kegeluhen enda. Tentu adi sini ku bas sejarah negaranta enda, peristiwa G30S misalna, melala jenderal-jenderal si ibangga-banggaken bangsa enda jadi korban politik, ibunuh, labo tehna kai salahna, labo tehna kai persoalenna, rempet ilegi kalak, rempet ibunuh kalak, tamaken kalak ku lubang buaya. Bage me pe adi sinen ku bas sejarah doni enda, melala kal presiden-presiden si menjadi korban politik. Abraham Lincoln misalna, sekalak si berjuang tuhu-tuhu memperjuangken hak asasi manusia, tapi e pe ibunuh kalak. Mahatma Gandhi, John Kennedy, Salvador Allende, Presiden Chili, Benazir Bhutto i Pakistan, Juan Jose Torres Bolivia, Anwar Sadat i Mesir, si tuhu-tuhu ersura-sura membangun negarana, tapi justru erkite-kiteken kepentingan-kepentingan politik, e ibunuh, ihancurken oleh lawan-lawan politikna. Bagem jahatna doni enda. Si bujur e pe melala kalak la senang ngalokenca. Enda ka me pe jembaten man banta guna merenungken bahan khotbahta i bas minggu enda, i jenda i jenda ituriken kerna pertoton Daud. Daud enda pe hampir menjadi korban politik. I ja i bas ia melala kal berkontribusi membangun kerajaan Israel. Sebahagian memang menyanjung-nyanjung ia. Tapi sebagian lit ka nge kalak si eriri hati. Singkatna kal Raja Saul, me bage kin e. E maka nina kalak si diberu-diberu Israel enda, Saul munuh meribu-ribu kalak, tapi Daud munuh berlaksa-laksa kalak, nina, si erbahanca nggirgir jantung Saul. E maka lit nge kebiaren i bas ia, e menjadi ancamen nandangi jabatenna sebagai raja. E maka berusaha kal Raja Saul guna munuh Raja Daud. Seh maka iayak-ayak alu 3000 tentara, pasukan si luar biasa, pasukan elit, pasukan raja, guna ngayak-ngayak Daud. Tentu enda sada situasi yang paling tidak mengenakkan man Daud i bas paksa si e. Sada sisi, adi ia mindo keadilen man pengadilen kerajaan, sementara kerajaan sendiri mengatakan ia DPO, tentu tidak akan mendapatkan perlindungan atau pembelaan hukum man Daud. Adina pe ia mindo suaka man rakyat, tentu rakyat pe la ergegeh adi ngelawan kerajaan. Seh maka tuhu-tuhu Daud i jenda lanai lit inganna mindo penampat, mindo pengadilen, mindo kebujuren. Seh maka ituriken nde i jenda pertoton Daud, kalak si la ersalah. Maka nina nde i jenda, "Dengkehken pemindonku kerna kebujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat, begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit penipu." Daud pang telanjang di hadapan Tuhan. Daud pang buka-bukaan man Tuhan, sebab memang bersih kal ukurna. La lit sitik pe ukurna melket, la lit sitik kal pe ukurna guna meruntuhken kekuasaan mamana Raja Saul. Tapi justru dia dicurigai, dia dituduh, dia dipitnah. Tentu situasi yang paling tidak mengenakkan adi kita enda icurigai, kita enda ituduh, sementara kita tidak melakukan hal-hal yang tidak benar. Seh maka Daud ngatakenca i jenda, "Begikenlah pertotonku." I bas ayat 2 katakenna, "Kam si ngerunggui kebujurenku, sebab kam si meteh bujur. Tuhanlah keadilanku. Tuhanlah hakimku," nina i jenda. Si ndauh berbeda ras hakim-hakim doni enda. Adi hakim-hakim doni enda banci iputarbalikken oleh kepentingan. Adi hakim-hakim doni enda hanya mengerti persoalan dari apa yang dia pelajari, keluar dari mulut saksi, bage pe dari apa yang dia lihat, arah gerak tubuh kalak si terdakwa. Tapi seh ku bas pusuh si mbagesna, labo banci iertiken hakim doni enda. E maka hakim doni enda banci nge ikelabui alu silat lidah. Hakim doni enda banci nge ikelabui alu wajah mukmin, muka minta dikasihani, me bage kin, tempa-tempa je bujur jerempet, mekuah kel ate bagi Kalimantan kapur-kapur ia je, ih, bujur ngan e ate dungna bage maksudku. Padahal bas ukurna tah kai me bage. Tapi Daud jenda, "Kam kap si ngerunggui kebujurenku," nina i jenda, yang bukan hanya tahu dari apa yang dia lihat dari perbuatan dan perkataan, tapi kedalaman hati yang terdalam pun Tuhan itu tahu. E maka kataken Daud i jenda berani telanjang di hadapan Tuhan. Nuriken persoalenna, nuriken kebenarenna, maka perlakuan tidak adil enda justru labo pihakna si ersalah. Jadi nande bapa turang senina bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, banci jadi kita pe pernah nge jadi korban si bage rupana. Kuan-kuan kalak Karo nina, "Kucing nangko beltu-beltu, kambing ipekpeki teruh karang," nina. Bas kegeluhen enda pe banci jadi nge mehuli ukurta e pe nembeh ka nge ate kalak, segat ka ate kalak man banta. Bahkan banci jadi demi kepentingan seseorang, apakah e jabaten, apakah e bisnis, apakah e soal harga diri, seh maka megati e mengorbankan orang lain. La kita si salah, tapi justru kita ikataken beong kerokna, kita penyebab persoalen e. I bas sada sekolah, lit i je sekalak si nguda-nguda, mejile ka rupana, memang sembaba ka ras pribadina. Seh maka nterem kal kalak si rate jadi man bana. Nterem kal kalak si bangga man bana. I bas kiniulinna, keramah-tamahenna, kelemah-lembutenna, bage pe i bas intelektualna si luar biasa, lit ka nge temanna e si rukur jahat. E maka i bas sada paksa kalak si rukur jahat ndai buatna dompet kalak. Buatna dompet kalak, tamakenna bas dompet kalak si mehuli ndai, diberu si nguda-nguda mejile ndai. Situhuna ia sitik kal pe la tehna bahwa bage rekayasa guna banci menjatuhken ia. E maka nina dompetna bene, heboh sada kelas. Heboh sada kelas. E maka ia pe tenang-tenang saja nge, sebab bas prinsipna, "Aku la boleh ngelakoken salah," tena. E maka nina guruna, "Ngaku, siapa yang mengambil dompet temannya? Kalau tidak ada yang mengaku, semuanya akan dihukum." Berontak ka si deban e. "Ih, kami labo setuju, kami labo lit nguatca, ula ka keri kalak si ersalah, kami ka enda kena hukum, kalak menangka kami kena getahna," nina ka si nangkosa ndai situhuna, si enggo mindahken. Seakan-akan ia kalak si bujurna ka. "E maka periksalah tas kami masing-masing," nina ka tare guruna ndai. E maka periksa me. Dat. E kap adina Hakim Doni hanya tahu dari apa yang dilihat oleh mata. Seh maka nina guruna ndai, "Ayo kantor, kita ketemu BP." Habis jenari ndarat surat perintah, dilo orang tua, skor 6 bulan, nina. Padahal sitik kal pe la lit ukurna jahat, sitik kal pe la lit ukurna ilat. Kuja nari ngadu? Bagem kami menggambarken Daud i jenda, maka i bas ia ikut berkontribusi membangun kerajaan i bas naluken tentara Pilistin misalnya, naluken Goliat misalnya. Tapi justru dia dikecam sebagai pemberontak, maka harus ibunuh. Tapi si luar biasa i jenda, i bas ia ituduh ia, i bas ia ipitnah enda, labo ilawanna alu kejahaten, labo ilawanna alu kekerasen, tapi justru ibabana e jadi topik doa syafaatna, "Selidikilah aku, Tuhan." Alu kata si deban, banci kang sebagai manusia kuakap e la salah, tapi banci kap salah akap Dibata, salah akap si deban. E maka selidikilah aku, gargarilah pusuhku, Tuhan. Lang adi aku, jelas kal ukurku mehuli, bas biberku nari la lit kata-kata si salah, nina Daud. Seh maka tuhu-tuhu ia orang yang dijolimi. Tapi megati kang i bas kegeluhen enda kita mengaku orang yang dijolimi. Tapi digargari kal faktana ninta ndai, banci kang kita pe terlibat maka seh persoalen e man banta. Adi bage statusta tentu lo ka kita pang bagi Daud ndai, "Selidikilah aku, Tuhan." Sebab nina gargari langa pe gargari enggo situhuna ngaku bas pusuh e. Memang persoalen enda labo aku pemeran utamana, tapi lit nge je kontribusiku ateta misalna. E labo kita pang bagi Daud enda ndai bage maksudku. Tapi Daud erkite-kiteken bas ukurna pe la lit sitik kal pe si ilat, maka pang ia man Dibata ngerana, "Selidikilah aku." Lang kam lit kang kuan-kuan bas kalak Karo enda, labo lit gebuk la lit api nina me bage. E maka mon-mon terjadi clash tengah-tengah jabu, terjadi perceraian misalna, terjadi perceraian. Bicara pe kalak nuriken, "Ia nge si salah, ia nge si salah, ia nge si salah, ia nge si salah, ia nge la terpake, ia la tanggung jawab," nina misalna. Langa bo pang kita ngatakenca e bahwa temanna e la ersalah. Me bage kin. Tapi ketika itu terjadi, beranikah kita di hadapan Tuhan mengaku, "Selidikilah aku, Tuhan. Apakah memang aku juga tidak memberikan kontribusi terjadinya persoalan ini?" Intina Daud i jenda, i tengah-tengah pergumulan si mberat, i tengah-tengah perasaan tertekan, i tengah-tengah situasi si la menguntungken enda, labo ibalasna kejahaten alu kejahaten, tapi ijadikenna e topik pertoton man Tuhan, erlebuh ia man Tuhan, eksodi, erlebuh man Jahwe. Sebab tek kal ia Dibata e hakim si adil, Dibata e megiken pertoton kalak si benar dingen bujur, maka man Dibata me ia erlebuh. Seh maka banci jadi kuan-kuan kalak Karo nina i bas rumah waluh jabu, "Anak kalak ah nge si salah, anakna si jera," nina. Anak kalak e pekpeki bapana, pekpeki nandena, si jenda si robah nina. E, luar biasana Daud enda. Aminna pe kalak si rate jahat man bana, ukur la mehuli man bana, justru e maba ia erdeherna ku Tuhan. Labo isubukina si jahat alu si jahat, bahkan memang i bas kesaksin Alkitab ikataken, lit kesempaten Daud munuh Raja Saul, tapi labo ibunuhna. Memang terjemahan bahasa Indonesia luar biasa nina, seh me Raja Saul ku bas sada gua, kebetulan je ka Daud cebuni nina. Jenari Raja Saul buang hajat nina me bage, sanga buang hajat ia ndai me situhuna ipotong Daud jumbe-jumbe bajuna. Adi kalak buang hajat kapndu bica bunuh, kenari kita bana bage kin. Adi sangana buang hajat Raja Saul ndai katangku. Pengawalna pe labo lit je, labo ka ia nina kalak buang hajat me bage. E maka sisada nge ia je, jege sangana gonjena pe labo jore me bage kin. Kiamkenna pe labo terkiamkenca bage maksudku. Tapi labo ibunuh Raja Daud bage maksud kami. Tentuna enda sada pelajaren si luar biasa man banta. Banci jadi kita pe pernah merasa dijolimi, kita pernah merasa dipitnah, kita pernah merasa ditolak, dianiaya. Tapi yang perlu kita renungkan, apakah memang ada andil kita yang menimbulkan kita dianiaya orang lain? Me labo kita pebujur-bujurken, nutupi kesalahenta, nutupi aibta, sipegalang kesalahen kalak, jenari sikataken, "Ersumpah aku bas gelar Tuhan, labo lit kulakoken e," ninta, bage maksudku. Tapi Daud la ngelakoken si bage. Memang kin la lit lakokenna si la mehuli. Janah terus pe ikatakenna i jenda, "Ietehndu isi pusuhku, tupung berngi ipepayondu aku, arah dampar si apai pe aku enggo iujindu, janah la lit idahndu sura-sura si jahat i bas aku." Arah i ja kin Dibata nguji kebujuren Daud e, bagi si kataken kami ndai, lit nge kesempaten man bana munuh Saul. Adi memang jahat kal kin ukurna, adina tuhu-tuhu la mehuli ukurna, kuakap jangankan ada kesempatan, tapi mungkin dia juga akan mencari kesempatan untuk membalaskan dendamnya. Tapi enda kesempaten pe labo ilakokenna si jahat. E salah sada ujian man bana. Maka labo lit sitik kal pe ukurna melket. Lang adi kalak Karo, kam luar biasa nge istilah dendam nina me bage kin. Adi la pagi bapa ne, kesusuren anak ne pe pagi imbang dengang nina. Adi la pagi kesusuren anak ne, kempuna pe pagi imbang denga, jumpa denga kang nina. E maka melala nge dendam yang diwariskan. Seh maka mon-mon gelar asuh-asuhen e pe gelar balas dendam me bage kin. Adi kin ndai gelar bulangna rah Moli, banna ka je gelar biangna Moli me bage kin. Seh maka nge lebuh biangna, "O Moli, man ko Moli, mo tumbe seh," nina. Tari biangna ndai katana, tapi gelarina gelar kalak ia me bage kin. Misalna katangku. E maka gelar biang e pe mon-mon gelar balas dendam me bage kin. Ertina ate kami ngatakenca, Daud sitik pe la lit ukurna si bage maka pang nina, "Ujilah aku. Selidikilah aku." Mari, hari ini kita di hadapan Tuhan. Beranikah kita mengatakan, "Selidikilah aku, bahwa dari hatiku, dari mulutku, tidak ada kata-kata yang tidak benar"? E maka Daud i jenda i bas kalak erban jahat man bana pe tetap ikatakenna, "Tetap aku erdalan arah dalanndu, dingen la pernah aku nilah i je nari." Jadi uga kita i bas ndalani kegeluhen enda i tengah-tengah melala ukur kalak ilat, i tengah-tengah melala ukur kalak jahat man banta, kita tetap erdalan i bas dalan kebenaran Tuhan. Sebab hak pembalasen hak Dibata. Bahkan panggilen man banta, adi muas imbang-imbangndu bere minem ia, adi melihe ia bere man ia. Berekenlah Dibata si erbalas man bana. Tentu i jenda labo dalam erti Daud la pang ngelawan Raja Saul. Dari segi kai pe, kelihean berperang, kecakapen berperang, pengalamen i bas kerangen, kuh i bas Daud enda pengalamenna sebagai gembala. Adi Raja Saul rempet nge iangkat jadi raja, aminna pe ia pemimpin perang si luar biasa kang, tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan Daud. Terlebih asa si e tentuna kekuatan Tuhan si erdahin i bas Daud e. Enda mon-mon banci jadi ka nge, ban la kita pang nge maka enggo me ninta me bage kin. Semegati lit sada cerita bage nina. Aku bas Jakarta nge me bage kin. Aku bas BKT rebih, bas sepeda motor, gas-gas kalak kel pudi nari. E maka segat ka nge ateta, gas-gasna, kleksonina, gasna, kleksonina, gasna, kleksonina nina. Ban panas kal aku, kupengadi motor ndai nina. E maka kupengadi, ngadi ka motor si gas-gasan ndai nina. Mbestang ka kal galang kal. Ada apa na? Nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa nina nari bage kin. Engkai ban la ia pang lang bisa kitiken min ndai, banci kang tayapna bage kin. Mon-mon bagenda kita ban la ita pang maka la ita erbalas mon-mon. Tapi adina pang kita banci jadi ise kin anak e, kutandai nge pantil kudin bulangna pe, gundari ka petuaken je ninta kang bage maksudku. Tapi Daud bukan seperti itu. Jenari sidah i jenda, maka ukur kalak ilat e ipakeken Daud jadi jembaten mendekatken diri ras Tuhan. Janah itandaina kal ise Dibata e, e me Dibata si nggit megiken pertoton kalak si erlebuh man baNa. Tek kal Daud e la pernah sia-sia, la pernah rugi i bas ia berseru kepada Tuhan, tidak pernah rugi. E maka Daud enda si idah pribadi yang berdoa. Kai pe ibabana bas toto, enda ka pe jadi perenungen man banta. Dalam segala hal, libatkanlah Tuhan. Kai pe ateta, libatken Tuhan. Adi nembeh kal pe ateta, ertoto lebe. Me bage kin. E maka ning kami rusur bas konseling pranikah bage, adi nekune pagi rubat atendu ras ndeharandu e. Ertoto kita lebe ah, ope denga kita rubat ningen ningku. Jenari na rubat atendu, rumah e, rumah si badia ipantekindu alu keleng ate, e maka usahaken ula kam rumah rubat. Lawes kam ku restoran ah, adi je kam rubat me rumah kalak e kari melket ningku. Cah kam kari rubat ningen. Si ertina ate kami ngatakenca i jenda, Daud i bas kerina pergumulen kegeluhenna ilibatkenna Tuhan, ban ia ngelibatken Tuhan, e maka la ndabuh ia ku bas dosa. Apapun keinginan kita, apapun rencana kita, apapun pergumulan kita, mari kita bawa dalam doa. Em si lakoken Daud i jenda, seh maka ia tetap erdalan i bas dalan Tuhan, la pernah nilah i je nari. Maka perbeben e pe maba ia erdeherna ku Tuhan. Sebab itandaina Dibata e, Dibata si nggit megiken pertoton, dingen Dibata si adil dingen bujur, mereken serpang pulah. Ise kin Dibata ingan Daud ertoto e? Enda me ndai si igambarken i bas pengogenta ndai. I ja i kolam Betesda, ipahami kalak lit i je kuasa malekat nusur i Surga nari, jenari bengket malekat dah ndai erburak alona, ise si pertama ku bas, em si malem. Si nggambarken e sada kuasa si luar biasa. E maka kerina kalak si sakit, si cempang, si pangpangen, kerina je pulung nimai-nimai, katawari nge kari erburakna. Amin pe hanya satu yang bisa sembuh, sekali erburak. Janah erburak e pe la ka eteh katawari. Langa diles jam-jamna, kam banci nge setiap jam sekali, 2 menit nari sekali, lompat aku ku bas teta. La ka eteh katawari pe. La lit kepastian menanti. Janah i je hadir Yesus si ndauh lebih megegeh asangken kolam Betesda ndai. Sebab kolam Betesda ndai sekali ngenca erburak, jenari sada ngenca malem, jenari erburak pe ntah katawari ka. Terbatas kal. Tapi e pe idamba-dambaken kalak, e pe metedeh ate kalak, e pe tek kalak banci nampati ia i bas pergumulenna. Tapi reh i jenda Yesus ngerana man kalak si pampangen ndai, "Angkat amakndu, cinderken erdalan kam." Enda me Dibata si sembah Daud e, em Dibata si sembah kita. Seh maka kehadirenNa e tuhu-tuhu banci mereken serpang pulah. Jadi nande bapa turang senina bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, arah kata enda ituriken man banta. Sadar nge kita bahwa kerina kita enda lit nge perbebenta. I tengah-tengah lit perbebenta e, kuja kita ndarami penampat? I bas minggu enda bengket kita ku bas pekan doa. Tentu doa sarana kita erlebuh man Tuhan. Pertoton ingan nuriken keluh kesah man Tuhan. Pertoton ingan ngadu-ngadu man Tuhan. Arah pertoton e itandai Dibata ise kita. Arah pertoton e banci sigejapken keleng ate Dibata si melebihi apa yang bisa kita pikirkan dan apa yang kita bayangkan dalam kehidupan kita. E maka man kalak si erkiniteken toto enda penting kal. Toto e justru kebutuhen hakiki man kalak si erkiniteken. Tapi tentu i bas ertoto e perlu kebujuren. Sebab lit ka istilah nina, "Tiada kata seindah doa." Tapi lit ka sada persoalen i tengah-tengah jabu, sangana man ciger keluarga enda i bas sada restoran, enggo sikapkenlah je kerina makanan, lit rendang, lit dendeng, lit ikan, tah kai si debanna. E maka perbapana ndai si ertoto, "Anakku, enggo sikap kerina pangan inemen enda, mari ertoto kita man Tuhan." Maka katakenna, "Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu, ialoken kami enda ludem keriahen ukur, jadi kesehaten man kami, jadi gegeh kami ka, perpanjangen tanNdu nehken pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Bujur Tuhan, aloken kami pangan enda erdem alu keriahen ukur," nina. Cile kal kata-kata doana ndai. Bage man buatna rendang, keras, piher. Enggo mulai ia jungut-jungut. Uga kin rumah makan enda piher rendangna, piher dagingna, bulung gadungna pe mekeng. Enggo mulai jungut-jungut. E maka nungkun anakna ndai, "Mak, apakah doa Bapak tadi didengar oleh Tuhan?" nina ka ternandena. "Iya, pastilah, nakku, orang yang berdoa itu pasti didengarkan oleh Tuhan." E maka sungkunna ka bapana ndai, "Pak, kam jungut-jungut ibegi Dibata ntah lang?" nina ka. Nina bapana ndai, "Alu mela-mela begi Tuhan kang, nakku," nina me bage kin. E maka nina anak ndai, "Engkai maka sanga ertoto mejile kal kata-katanta Tuhan, Bapa, tapi ngenca dung ertoto e, enggo ka kita mulai ngisak-ngisak, merawa-rawa, jungut-jungut," nina me bage kin. Ertina, gambaren man banta bahwa maun-maun pertotonta e hanya semacam suatu kata-kata puitis man Dibata, tapi la nggeluh i bas pusuh. E maka melala kang kalak ertoto, ngenca dung ertoto e, je kang rubatna. "Kibul-kibul endesken kami pertoton kami enda, Tuhan, erdame kami ras debanna. Amin," nina. Engko nderbih bage kang, bage kang, je rubat bage kin e. E mon-mon la mbages ia. Jadi arah kata si enda ate kami ngatakenca, mari dage, i bas pekan doanta minggu enda, kita erlajar ka kerna ertoto, uga kita ertoto, man ise kita ertoto, kai si man totonken, alu bage la banci lang kita semakin dekat dengan Tuhan arah pertoton-pertoton si lakoken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka Dibata meteh persoalenndu, Dibata meteh isi pusuhndu, jenari yakinkanlah dirindu, berani terbuka di hadapan Tuhan, "Selidikilah aku," guna progres kegeluhen si badia man kita kalak si erkiniteken. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Tuhan, arah kataNdu si enggo iberekenNdu man kami. Isadari kami, Tuhan, megati nge kami enda terlibat, la jadi korban penjolimen, tapi banci ka nge jadi pelaku si menjolimi. Tapi i bas si enda kerina ate kami, gelah Kam jadi hakim si bujur nandangi kami, si labo saja menilai arah kata-kata, labo saja menilai arah perbahanen, tapi menilai seh ku bas pusuh si mbagesna. Bahkan motivasi-motivasi kami ngelakoken kai pe la terligen i bas Tuhan. Erlajar kami arah Daud. Dikune kami korban penjolimen kalak si deban. Banci kami introspeksi diri. Apakah memang lit alasen kalak mengorbanken kami? Ntah lit kesalahan-kesalahan si terselubung ibahan kami, guna banci kami jera dingen robah. Adi kune la lit pe, labo e dalan kami erbalas man bana, tapi hak pembalasen e i bas Dibata nari. Seh maka kami tetap badia, erdalan i bas dalan Tuhan, la kami ndabuh ku bas dosa kalak si deban. Sampati kami, Tuhan, i tengah-tengah pergumulen-pergumulen kami, i tengah-tengah sura-sura kami, i bas muat si mehuli tengah-tengah doni enda, guna tetap erlebuh man Tuhan, sebab Kam sumber hikmat, sumber kepentaren, sumber rejeki, sumber si nasa lit si iperluken kami, maka man baNdu saja ngenca kami mindo penampat i bas kegeluhen kami. Minggu Eksodi enda mbabe kami jadi pribadi ertedeh ate, erlebuh man Tuhan, menjadi pendoa-pendoa sejati i bas kerina dampar kegeluhen kami. Pengasup kami ndalanken kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita ersikap nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, man bandu si ertugas gelah ibuatndu inganndu. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, i bas Roma 12 ayat 1a ikataken, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 405. Ertoto kita kerna persembahen ras toto siapatta. Pengataken bujur kami, enggo itamaken kami i bas mesbah rumah pertotonNdu si badia enda. Jadilah enda persembahen si merim i adep-adepenNdu, jadi gegeh man gerejaNdu, guna pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah doni enda. Bage pe Kam si nguseken pasu-pasuNdu i Surga nari, man kami kerina anak-anakNdu, gelah jadi gegeh kami, jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda. Dibata Bapa kami, ertoto kami man baNdu pe, nandangi gerejaNdu GBKP enda, gelah jadi aronNdu tuhu-tuhu, maba pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Itotoken kami serayanNdu si lit i bas Moderamen, si lit i bas klasis-klasis, bage pe runggun-runggun perpulungen-perpulungen perminggun. Jayamen kuasa Kesah Si Badia, mpengasup ia, ndahiken dahin pelayanen e, alu tutus ras ertanggung jawab, mbiar man Tuhan, mehamat man perpulungen. Pasu-pasu Tuhan si mpengasup, mbabai perpulungen e rembak ras Tuhan. Kerina program-program gereja kami, baik secara sinodal, klasis, runggun, perpulungen perminggun, seh ku sektor-sektor pe, gelah ipasu-pasu Tuhan, mpengasup kerina pengurusna, raduken ras jemaat, guna ndahiken program e erdalan alu mehuli, jadi gegeh gerejaNdu, jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Tantangen-tantangen, hambaten-hambaten si nihadapi gerejaNdu, baik i bas ndalanken pelayanen, bage pe i bas ngelitken rumah pertoton, endesken kami kerina man Tuhan. Gelah kuasa Tuhan si erdahin, baik arah serayan, arah kepanitiaan-kepanitiaan, arah jemaat-jemaat Tuhan si punya wewenang memperjuangken hak-hak gerejaNdu. Banci kerina jadi sada gegeh si nteguh. Memperjuangken situasi-situasi peribadahen kami lebih mehuli i ja pe kami tading, khususna i bas daerah-daerah si mesera membangun rumah pertoton, ndatken izin membangun rumah pertoton. Endesken kami kerina man Tuhan. Bapa, tema tahunen kami, kreatif merawat lingkungen, jadilah enda semangat i bas kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, gelah GBKP secara sinodal, sebelang-belang doni enda, jadi cahaya si kitik, mereken pengarapen man doni enda, khususna i bas nelamatken lingkungen alam i ja kami ndalani kegeluhen. Dibata Bapa kami, I bas kesempaten enda pe ertoto kami man bandu, nandangi anak-anakndu si kurang sehat. Tetap kami erpengendes man bandu, nandangi kekelengen kami Bapa Rio Ginting Manik, si rawat i Rumah Sakit Pondok Indah, Jakarta Selatan. Bage pe kekelengen kami Bapa Desi Ginting i sektor Sion, si enggo ndalani operasi. Idah kami kuasandu luar biasa nampati kekelengen kami enda. Tole pindoken kami, pasu-pasu tambar pangan inemen si bengket ku bas daging kulana, gelah datkenna kesehaten si serta si reh bas Kam nari. Bage pe kekelengen kami Bapa Tomi Sembiring i sektor Hermon. I bas kerina proses-proses operasi si dalanina, campur tan Tuhan enggo erdalan alu mehuli. Proses penyembuhenna pe endesken kami, gelah bilur-bilurndu jadi penyembuh sakit pinakitna. Dibata Bapa kami, ertoto kami kerna keluarga Bapa Axel Sitepu, i bas kecedan atena, Bulang Axel enggo idilondu i bas kegeluhen kami enda nari. Pegegehi apuli, bereken ukur erlayas, kiniteken si paguh, alu bage la ndekah ia larut i bas kecedan atena. I bas permulihna pe pepagi ku Pekanbaru enda, Kam si naruhkenca alu mejuah-juah. Jumpa kami lako banci siapul-apulen sada ras si debanna. Bage pe kegiaten-kegiaten gerejandu, endesken kami man bandu, Tuhan. Minggu enda ilakoken kami pekan doa, guna banci kami terus membangun hubungen si mehuli ras Tuhan. Sebab pertoton e tanda pengataken bujur nandangi perbahanen Dibata si mbelin. Pertoton pancur gegeh Dibata maler man kami. Pertoton sarana kami nuriken kerina isi pusuh kami man Tuhan. Erpalasken kiniteken, ibegiken Tuhan, ijawab Tuhan alu kepentaren. Bage pe pertoton e maba kami jadi pribadi si matang i bas kiniteken, membangun spiritual kami jadi kalak bujur dingen mehuli i tengah-tengah doni enda. Dibata Bapa kami, totoken kami anak-anakNdu, si enggo sikap jadi tuan ras nyonya rumah i bas pelaksanaan pekan doa. Kam si masu-masu mereken rejeki, ndak pedauh kerina alang abat sakit pinakit. Bage pe i tengah-tengah melala kesibuken perpulungen, berekenNdu ketedehen ate man kami, Tuhan. Lako ras-ras pulung nembah muji gelarNdu, erlajar arah kataNdu, bage pe membudayaken toto sebagai kalak si erkiniteken. Bapa, ertoto kami man baNdu pe, nandangi bangsa negara kami enda, gelah Kam dage tetap si njayamsa pemerintahan kami, mulai i bas presiden kami nari, seh ku bas petugas RT RW kami, jadi sada gegeh membangun bangsa enda, jadi bangsa si erdolat dem alu keadilen ras kemakmuren. Bapa, sirang mulih kami kari dung kebaktin enda, keleng ateNdu tetap si njayam kegeluhen kami. Terpuji Kam, dengkehkenNdu pertoton kami, i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 342. Bagi pertoton si niajarken Tuhan Yesus, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bere si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu, ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur man banta kerina, kebaktinta enggo dung. I bas gereja Runggun Bukit Raya nari, kami ngataken man banta, selamat wari Minggu, ras salam mejuah-juah man banta kerina, sope denga kari kita salam-salamen, mari radu ras kita masuki paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur, selamat wari Minggu.